Облыста коронавирус инфекциясын жұқтырғандардың саны азаяр емес. Бір тәулікте тағы 401 адамның ПТР сынамасы оң мән көрсетті. Әдеттегідей Ақтөбе қаласында көп, мұнда 300-ге жуық адам вирус жұқтырған. Сонымен бірге Алға, Хобда, Мұғалжар, Хромтау мен Мәртөк аудандарының әрқайсында 10-нан астам адам ауырып қалды. Аурушаңдықтың өсу деңгейі 1,8%-ді құрайды. Қазіргі кезде әлі де 9000-нан астам адам үй карантинінде. Айтып өтейік, бүгінге дейін 23 мыңнан астам ақтөбелік вирус жұқтырған, оның 73% ғана жазылып шықты.